Chanani mai kwrwi, tongnani nok kwrwi khe salsa ma chao, salsa ma chaya khe bolongni muikwthwng naitugwi phalwi chalaiwi tonglaijamani Soilengta naimwthang khorbai khopjak Chaltasora kamini takhuk Jotindra Tripura. Bihik bwsa khoroktamno twiwi laithangnai 25 October salmarini pha salo bolongo muikwthwng naituknani thangsani achomsa borokni nukhungo hor bachaui khamwi thapla chaui thangkha. Abono khwnaui tongwi manjakliya 49 Samunoni kha gwnang sikla bodolrok je manjak yak phologwi chubalaikha. Abono karwibo hasteni kha gwnang maya gwnang lukurokbo maya nangwi tongkha hinkhe chubaui mano hinwi kok kwcharkha. Rok ano chubachu khaiwi tini nukhung jan tin pai phaiha. Tei nok tangnani nini tei tam tam rok nangnai, tam rok nangwi tong? Nango pala rok thong rok tanani bagwi, ang bo kisa misa saijo nango. Ang manung so ang tabuk rang ekta kwrwi pocket o. Miya bo bese hati biti mairok makha ho. Sesani senni khiyoi. Ri chum bo mwswk kwrwi. Pura udala, pura chalo bwswk, bwrwi bwswk. Nini chwrai rokni bo kwrwi? Kwrwi, kwrwi, oboloi. O bini ri chum sui ma tong tabuk. Mwswk kwrwi. Mo para khe bo jaga o? Obo Chaltasora. Chaltasora. 48 Korom, 49 Samunuk na? Samunuk. Soilengta tiki hawi na? Acha. O, nini nok khamphuru nwng khe aphuru boro tongmani? Ang samung thangjak. Samungo. Tam rok khaisa? Bini kamal khai chago. Bophang oboloi, Soilengtani Soromohon thana parani. Mungsa phano marliya da? Motsa marliya dara. Acha, tabuk norokno je chuba phainai, borok norokno chuba phaimani bisingtwi nwng bo hai ma tongkha? Hamjakha, akhai chubagwi, ang bakhana pura hamsukha. Tei bro nangkukgwi tongkha nini? Nango. Obo hai kheno Tripura haste gwnangwi no maya gwnang kwbangma Tiprasarok chubalaino tongo. Nwng jara chubanani muchungnai lukurokno nini bwkhaktwi tamo koina muchung? Koina muchung ang bo. Je, ai je chuba phaimano, bo to ang khub ani bwkha chajago. Nini mung khe dada? Jotindra Tripura. Nini logi songni? Ogo Chorondani. Borokni tabuk norok tini phai chuba phaimani bising thike bongni tabuk nangkugwi, mane tabuk, bortomano nangkugwi tongmani manwi rok tam tam rok? Belai kheno hambai. Chwng tini o Chalitasora Joychandra Para o chwng phai sopaijak. Chwng goto 25 tarik, bongni 3ta somoyo bongni nok khamjak hinwi chwng khnajak. O jaga fire service bo phai sokpaiya, bongni gari rok phainani subida kwrwi. Hinkhe bongni nok pura puri kham thangbaikha. Chwng phai khna paikha je borok daily mujuri khai borok chai tongjao. Bai khai to bo to muya rok phalwi chao, hwnkhe dara khai to bo buini nogo thangwi samung khlaio. Hwnkhe amtwi position o bongni nok je kham thangbai mani, belai khe kha khamjak chwng. Bongni nukhungo je nangmani je manwi rok kunu phano kwrwi kha. Aboni bagwi chwng borokno je chini chuktwi chwng borokno chubana hwnwi phaijak. Hwnkhe ang koina muchungo jara je o media through tei jara khnai tongnai rok. Chwng borokno koina muchungo norok bo chwng je chubama hai kheno borokno bo phai chuba phaidi. Tei borokno bongni je main main nangmani khe hwnkhe bongni maitwk rok, mai songwi chajaknai maitwk rok pondo kwrwi. Borok mai songwi chanani rok, twi khogwi nwngnani gola pondo kwrwi kha, joto khamwi thangbai kha. Abo bagwi chwng belai khe borokno dukhu nang, chini bwkha je muchungtwi chwng je mantwi chwng borokno chuba phaikha. Chwng borokno nok tangnani bagwi chwng tin je nangmani chwng phai ri phaikha. Aboni pore je borokno je chwng kisa misa je chini mantwi chwng chubana chesta khai tongo teibo. Aboni bagwi chwng jotono luku tai jara nugwi tongnai, chini media through tei jara chini Tiprasa kha kaham borok rok. Chwng norokno koina muchungo norok bo chwng je chuba twi borok bo norok bo kisisa nokni chubachu borok mankha khe borok belai khe hamnai. Aboni bagwi media through tei chwng norokno koina muchungo kisa jotono phai chuba phaibai di hinwi hambai. Dara, chwng torok phaimani yagulo khnai mankha je borokni nok nukhungni kagoj potro chwraini hoite okra bebak nok khamwi thangkha hinwi khnai mankha. Tabuk borokni kagoj potro rok bahai khe kairinai office rogo borok to saibo maya tei sibo siya hinwi khnai mano. Phainai sal rogo borokni nok nukhungo norokni bwswk jora tei yapri rok sewi chubachu rok khlai tongda? Aw, ang borokno sajak SDM o thangwi chwng kok rok salainani bagwi. Borok jora mankha hwnkhe ang bai kwrwnglainai, kwrwnglai chwng jototuk pare chwng SDM o bo thangwi kok salainani chwng chesta nanai. Bono SDM ni thani bwswk jora tei chubachu rwi mano bo chwng nainai. Norok khe bo bodol ni wngwi chubachu khlai lai mani? Chwng bubagrani sengkrak, chwng bodol hwnwi chwng bumung tisaya, party ni bumung tisaya, chwng bubagrani samung khainai borok aswkno. Hambai. Norokni tini bo mothani bwkhak twi khe bongno tini chuba lai tong. Oh, hambai, media person no. Asa hakchalni chwngbai baksa phaiwi chwngno chubamani bagwi. Chwng emni to chwng bubagrani logi no tongo, bubagrani sengkrak rok. Hai phano chwng o jaga chwng mane kuno party ni kok saglak. Tamoni hinkhe chini Tiprasa mane chini borok hai se. Haini bagwi chwng khnakha je borokni nok khamkha hwnwi. Oboni pore chwng chini je mansak chwng borokno chubanani phaikha. Hwnkhe chwng borokno tin kisa bai rwphaikha. Hwnkhe tai chwrairokni bagwi chwrairok pura ri kwrwi mangse bwsa tongo tin jona. Hwnkhe kunu ekdom borok bwsak kunu phan kwrwi ta, hwnkhe chwng borokni bagwi kisa ri rok twi rwphaikha. Hwnkhe chwng je chini manmani chwng tai borokno chwng chubai kwlangwi thangnai. Hwnkhe tak sanai bini guardian hwnwi borokni documents rok kunu phano kwrwi. Hwnkhe obono chwng to chwng je manwi chwng help khainai, hwnkhe bini borokni ration card bo kwrwi wngkhana o, obono bo chwng kisa bebosta khe ma rwnai. Hwnkhe je mansak twi chwng chubalainai hai ta. Bongni nukhung je khamwi thangmani yagulo norok tini chuba kisa chuba bongni nangkukmani teibo tai tam tong je lukurok tabuk kha gwnangrok. Chwng kwrwng kwrwng thaio chubai tongmani nugo. Bongno nokni bwkhaktwi khe norok tini phaiwi nukphaimani bwkhaktwi tamo kok kwcharnai muchung? Ang lukurokno obono koinai je, boni borok nok khamani pore borok oro kunu phan kwrwi. Je chini o ha saka tongnai chini maya gwnang lukurok, je mane bwkha kuar rok, borokno je chubana muchungtwi borokno kisa chuba khe chanai hinwi chwng uansugo. Obo se chwng mane saboni account twi mane borokni bagwi chwng sanai obo kisa, bini account phano norok kisa ri ridi ta aro je somoi norok yak khai phuru. Borokni nangkukmani manwi rok tam tam rok nangwi tong tabuk? Lukurok jodi phai chuba phainani hwnkhe. Borok to mane ek kothai borokni kunu phano kwrwi. Mai, ekdom mane phungni simi horni porjonto ja ja nang kaisa songsar khainani. Kunu phano se kwrwi borokni, pura total nil hai se. Hwnkhe kunu phano kwrwi, borok to mane buini twk kaisa manjak, hwnkhe tarpore kari kaisa manjak, o jaga se borok mai songwi kunu rokom buini oro, bui hati rok twi rwphai obono chai chai tongjago borok. Mane kunu phano kwrwi ri hoite, mane kwrwi mane total kunu kwrwi, nok khamphuru borok kwrwi hwnkhe malik se kwrwi. Borok nok khain pai se, tarpore se borok khwnai phainai hwnba kunu kwrwi kha hwnkhe ba. Bo kami kwlai mo? Obo Chaltasorani Joychandra Para. Hambai.